fragment second. Mystère. Seigneur, une âme pure, innocente, ingénue, dans tes brillants parvis dernièrement venus. Le croira-t-on jamais? Soupire et pleure encore. Vainement, pour calmer son angoisse inconnue, l'air se charge de myrrhe et des sons du quinoa. Tes dômes lumineux, tes auréoles vives, tes anges, de ta gloire étincelant convive, ne peuvent absorber son déplaisir profond. Nous l'entendons souvent, dans le bois des olives, redemander la terre et murmurer un nom. Sous mon delta de feu qu'on l'amène sur l'heure, dit le souverain juge, et la sainte demeure vibra respectueuse au timbre de sa voix. Et d'un vol qu'a dansé la jeune âme qui pleure, surgit, pâle colombe, au pied du roi des rois. Jeune âme, qu'ai-je appris? Certes, il est étrange que même dans le ciel, toi dont j'ai fait un ange, tu laisses errer des pleurs sur tes traits abattus. Pourtant tu méritais un bonheur sans mélange, car le livre de vie est plein de tes vertus. Pour tuer la rigueur du mal qui te dévore, veux-tu que je te donne un char omnicolore, une tente de pourpre aux rideaux de vermeil? Veux-tu te couronner d'un royal météore et luire dans l'éther comme un second soleil? Oh non, mon père, non, répondit la jeune âme, ce ne sont pas si bien que ma douleur réclame. Gardez tous vos trésors, vos sceptres de saphir, vos chars de diamants, vos couronnes de flammes, et parmi les humains, laissez-moi revenir. Je veux m'en retourner au bois où dort ma cendre. Ma bien-aimée est là qui, malheureuse et tendre, du monde pour gémir se plaît à s'isoler. Auprès d'elle, Seigneur, laissez-moi redescendre. Son deuil est si profond, je veux la consoler. Eh bien, dit Jéhovah, j'exauce ta demande. Je te bénis, mon fils. Lorsque l'amour commande, tout doit obéir. Tout, jusqu'à l'éternel. Un cœur qui s'est aimé est la plus riche offrande dont on puisse jamais décorer mon autel. Mais du regard de Dieu légèrement froissé, la porte du ciel s'ouvre, et d'une aile insensée, le jeune esprit se plonge en l'éther spacieux. À plein vol il descend, plus prompt que la pensée, vers un orbe lointain qui fascine ses yeux. Autour de lui déjà les brises de la terre, leur grande harmonie apporte le mystère. Son pied rase des monts le nébuleux cimier, et sous le ciel créole, en un parc solitaire, il se jette invisible aux feuilles d'un palmier. Là, sur l'herbe et les fleurs, celle qui l'idolâtre repose. On dirait une nonne d'albâtre. À voir sa vénusté, son calme et sa pâleur, elle dort, mais sa lèvre ardente et violâtre révèle qu'en son sein ne dort pas la douleur. Doux comme le parfum que la rosée éveille, l'esprit du bien-aimé se glisse à son oreille. Il mêle à ses cheveux de suaves senteurs, et, pour rasséréner son beau front qui sommeille, à voix basse il lui dit ces mots fascinateurs. Ne te désole plus, ma colombe chérie. Je reviens. Ta beauté dans les larmes flétries n'a pas à mon amour fait un stérile appel. Pour l'humble solitude où se cache ta vie, j'ai quitté sans regret tout le bonheur du ciel. Je veux qu'autour de toi, comme une pure essence, en tout lieu et toujours aussi ma présence. Je veux que tu l'aspires au milieu des concerts, que la nature exhale, et dans l'effervescence, des émanations qui parfument les airs. Ô doux tombé du jour, lorsque la rêverie alanguira à tes pas dans la tiède prairie, sur les losanges d'or mon âme glissera, et suspendant son vol, belle, heureuse, attendrie, comme en nos soirs d'amour elle te sourira. La nuit, je frôlerai les rideaux de ta couche, je mêlerai mon souffle au souffle de ta bouche, j'imprégnerai tes sens d'un mystique bonheur, et jamais nul démon, de son rire farouche, n'osera dans un rêve épouvanter ton cœur.
suspends ton balcon des harpes d'Éolie. Et lorsque les vapeurs de la mélancolie rembruniront pour toi l'aspect de ton séjour, mon ombre te jouera, sur la corde amollie, des airs voluptueux comme un frisson d'amour. Ah, souvent, n'est-ce pas, de langueur expirante, tu viendras visiter la forêt murmurante, où les premiers aveux firent trembler ma voix, où de mes chastes bras l'étreinte délirante t'attira vers mon cœur pour la première fois. Là, mon fantôme encore, plein de jeunes ivresses, veut te faire un réseau de brûlantes caresses. Mon baiser veut encore frissonner sur ta main, courir sur tes cils noirs, sur tes soyeux tresses, incendier ta lèvre et jasper ton beau sein. Ah ouais, jusqu'à l'heure où, pour le vrai cénacle, ton âme laissera le terrestre habitacle. Je tiendrai ma ferveur roulée autour de toi. Tu pourras t'y jouir comme en un tabernacle dans ce chaste pensée. Son âme est avec moi.